jak, soe teungoh kadang intang nyan geupeuamphon desya lôn lé Allah. Intang nyan, bak malam nyan Allah Taala memberi kemaafan kepada lôn. Jameun geupeugah, anak yatim, fakir miskin tanggung jawab negara. Kalau negara tidak mendahulukan kemaslahatan anak yatim dan ureuëng gasien, akan jadi pemberontak di dalam negara. Terjadi pencurian kah? Terjadi perampokan, terjadi kejahatan. Kenapa? Karena ureuëng 'oh watée deuk, nyan hana deuk sapeue ngon. Ureuëng até ka deuk, até tuntutan banyak, nyan haleue bandum. Persoalan dalam penjara meunyo tajak sama. Rata-rata sabe, até tatanyong keupeue na meukat sabe, keupeue na peubloe nyan, na teupeue hareuem. Ureuëng geuiem, hana geupeugah sapeue. Jawaban meunyo bi tapaksa geupeugah terpaksa. Aneuk sakét, aneuk hana beulanja, peurumoh geuh sakét, ataupun mak i rumoh sakét, adakala gobnyan ka ineuk poh lé ureuëng teumpat geumutang. Pat nyang geulakée hana soe peutang lé keu gobnyan. Akhirnya halallah segala cara. Sampai kapan ini masalah selesai? Péng riba lam gampông habéh nyoe. Nyan péng simpan pinjam maken treb nyoe maken le laju-laju. Pakon? Karena hana lé wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Kalau kita ingin memutuskan péng riba yang na dalam masyarakat, maka kembalilah kepada Al-Quran. Dah kembali kepada Al-Quran, coba buat baitul mal dalam desa. Beuna baitul mal gampông. Artinya beuna infak pribadi-pribadi. Peue keu sibuleuen 10 ribée sapo, dub nyang meureumpok takeubah. Soe na ureuëng nyang meukarat, maka péng nyan akan tabagi secara percuma, tapeugah tapeutang, meunyo geubayeue alhamdulillah, meunyo hana memang ata nyan seudeukah. Nyan teungku baru hana lé riba lam gampông. Nyoe taseumeubeuet-seumeubeuet tapeugah riba nyoe, riba jih. Hanjeuet riba, tamong nuraka. Geubeudôh ureuëng éh beuet geutanyoe. Berarti hanjeuet cok péng simpan pinjam teungku nyoe. Han, pakon? Riba. Meunyo teukeudi nyan péng nyan riba, nyang haleue pat teungku? Nyang peue tajaweueb? Talakée rhom kitab, kitab trok saboh. Hana jawaban. Geupike lé ureuëng nyang seumeubeuet, nyang ban-ban geuseumeubeuet, nyang ulok-ulok. Oh, bék na peuulok-ulok huköm, nyang riba-riba. Hai teungku, ilôn kuteupeue nyan riba. Meunyoe nyoe nyan riba, ilôn singoh han kucok lé. Tapi meunyoe teukeudi bit hana jawaban, nyoe kucok lom. Ilôn hana breueh rumoh ku, aneuk kudeuk. Neuci peugah bak lôn péng haleue pat. Meunyoe nyan hareuem, nyang haleue pat. Hana jawaban. Ék nyoe mah hana jawaban? Kon, ka lheueh na jawaban lam Quran. Persoalan manusia sudah ada dalam Al-Quran sebelum manusia bertanya. "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa." Allah telah menjawab, "Kalau seandainya kamu ingin menyelesaikan masalah, maka tolong-menolong untuk berbuat kebajikan. Itu adalah sunnatullah." Peue makna? Nyan keuh meutameuseudekah-meuseudekah. Tameubantu-bantu. Nyoe alasan jameun agama kuat. Islam kuat awai, ureuëng Islam bereh-bereh jameun, kon ureuëng kaya-kaya. Bahkan leubeh-leubeh gasien daripada geutanyoe uroe nyoe. Tetapi rasa sosialnya yang luar biasa. Nyan keubah acara that nyoe, lôn berterima kasih kepada mandum aneuk muda nyang ka neupeuhadir adik-adik keunoe ukeue geutanyoe malam nyoe. Kehadiran mereka adalah kehormatan bagi kita, senyuman bagi mereka adalah keampunan bagi kita dari Allah Subhanahu wa Taala. Lôn berterima kasih sekali lagi kepada mandum para donatur, para simpatisan, para masyarakat nyang ka neupeureumpok lôn deungon aneuk-aneuk Rasulullah. Semoga kebaikan ureuëng droeneuh akan neubalah lé Allah Taala dengan beribu-ribu kebajikan. Sekali lagi terima kasih. Meunyoe lôn jak droe lôn rumoh hana lôn tupat rumoh, lôn keuneuk jak saweue keu droe hana lôn tupat. Tetapi saya sudah berjanji dengan hati pribadi, selama mantong udeb dalam dunia nyoe neubi lé Allah, saya akan mencoba, berusaha walaupun sekali dengan anak yatim di mana saja. Walaupun saya tidak bisa memberi apa-apa, tapi saya akan mencoba untuk memberi senyuman bagi mereka. Nyan teungku ka lôn meujanji pribadi-pribadi. Nyang keujeuet hana lôn peugah-peugah sakét lôn. Andai kata geupeugah lé ureuëng, geuyue istirahat, lôn kujak cit, maka karena maté pih lôn hana kutujak. Meunyoe pih kumita kupeugah droe sakét memang teungoh sakét. Kadang si ilôn malam nyan keuneulheueh. Lôn ci cuba untuk jak, soe teungoh kadang intang nyan geupeuamphon desya lôn lé Allah. Intang nyan, bak malam nyan Allah Taala memberi kemaafan kepada lôn. Lôn secara pribadi, lôn niet keunan, maka saya mencoba untuk memaksakan keadaan. Ha, insya Allah, secara pribadi lôn hana peue-peue, tetapi lôn klik malam nyoe karena banyak persoalan yang saya hadapi, Nyang lôn kalon hana lôn teupat curahkan. Lôn peugah bak ureuëng nyoe, geuyue peugah bak ureuëng jih. Peugah bak ureuëng jih, peugah bak ureuëng jih. Hana kuteupat peugah lé, keuneulheueh buet. Ka kheueh pat nyang kuduek ata nyoe payah kupeugah. Daripada meubeban, meupikeran, lôn keuneulheueh buet seutreh bak kuduek sidroe ku. Tolong perhatikan kehidupan mereka. Kehidupan mereka adalah kehormatan bagi geutanyoe. Kehidupan, meunyoe hana gét awak nyoe, gampông-gampông brok. Teukeudi na pancuri meuteue, dari aneuk yatim, ita nyang aneuk yatim gampông pane. Pancuri pane ureuëng, eh? Ipeugah gampông na nyoe. Teuta pareksa dudoe aneuk yatim, gampông-gampông brok. Aneuk yatim nyan hana salah. Iji deuk, eh. Nyan hana péng, eh. Ada wai meuraheueng-raheueng, eh, teun. Reuh ceumeucueng. Ilôn paleng beungéh lôn keu ureuëng peusalah awak nyoe. Siapa pun yang memusuhi mereka, maka dia musuh saya. Artinya musuh dalam perkataan. Ha, kan dendam. Ha, Rasulullah ka lheueh neupeugah, "Aina ma takunul aitam, fa inni abi," pat mantong aneuk yatim na, nyan aneuk lôn, neupeugah Nabi. Ka jaga siat. Awak kah ka lakée rahmat bak Allah Taala meulalui lôn, aneuk lôn hana ka jaga, piôh-piôh geupeugah lé Rasulullah. Maka bék lé cara meutuwah takhianati. Sudah cukup. Ini bulan Sya'ban, bulan kebanggaan bagi Rasulullah. Di hadapan ada Ramadan, maka kesuksesan geutanyoe. Ka lheueh talewati Rajab, nyoe ka tatamong dalam Sya'ban, dan sebentar lagi kita akan berhadapan dengan Ramadan. Insya Allah, Allah akan geupertemukan geutanyoe dalam kebajikan. Beugeupeutrok geutanyoe lé Allah Taala dengan beuliet impian. Dan Allah Taala memberi kesempatan kepada geutanyoe untuk bertobat pada kesempatan yang ka lheueh geujanjikan dengan ribuan kebajikan oleh Allah.